See Linguistic Survey of Assam Chief Commissioner Charles Elot ahin pen tokpon laso Mikir polam the kona pen siwang lo de Linguistic Survey ahut Karbi atum aphan Mikir polam the koma sinang ki cheng lo lapen komentua ningkan lo lapen koma atum lo pote lake 1880s ahut si Karbi atum aphan Mikir pu British atumsi nang ki lake Assam Chief Commissioner Charles Elliot la alanget Assam Chief Commissioner lo 1880s ahut si alangtum la Caste and Tribes paragraph 131 lapen 136 la sosi datum ke survey linguistic survey hotsi na ki erpon Mikir pu apen na so Mikir polam theke bang napen apne mekar pen halasut la linguistic survey Assam atum survey bang 1881 hut ke cheng hut ke 1880s lo latum kamplemo hon lapen 1881 hut si linguistic survey of Assam Chief Commissioner Charles Elot ahin pen tokpon laso Mikir polam the kona pen siwang lo de linguistic survey ahut 1881 ahut pen ke cheng bom survey Assam along lasut ke publish yi 1902 ke publish yi ahut laso a process along klembom a process a kamal asai along hut edon along kona me card lo lapen edon along irong along kona me card don kon hindo lo lasut me card buketopon mate members lasut si Mikir pu earpondet lasi pin asut 1902 1904 ke 1908 ke da Mikir pu isia kitab lang lo lake Charles Lear pen Edward Steck dum paklang kacharap dun bang sardoka inti kathar mane sardoka perin ki laso pen si Mikir pu earpondet labang so Mikir polam British influence chop lake lapen labang so aphan derogatory terms pose itum use po hot pen corrupted version si itum karbi itum ke hokdam Mikir polam the da confuse nene manghu nang ne lake British atum nang ki lapen mekar phan for example ni best idea duman bothar langso boitha langso ho dok dong mukak ason ke dok mokat ho lason tak thaksi laso a pronunciation bang preexam mat ke to chok chdet lason tak ta se munit amen nilimen son ta nilimen minong pen spelling preexam lason tak best example na itu manghunang nelo dake la bible in machir ho ko pini la son alam ke Mikir tumhan ki pudamave dake confuse nang ne lasi lake derogatory term na pen corrupted words Mikir puke bana ke British influence pisine thanlo lasi non rong khelan putame rong khelang busi puji non mang itum karbi tum ke thekeri do masi rong khelang no hoy rong khelan busi pakrek dun bom lo staho so ban pakrek dun mate ke thanun bangave rong khelan de rong khelang mupo boy thalang su puji lason tak tak dupik itum non hedi phangchu to phangso lason si hosuta corrupted words mande misspelling lapen mispronunciation dokok masi mekar adi Mikir pu mande members of the houses members of the villages phansi ke tamdam ahormu etke sa 1881 aningkan 131 136 Edward Steck lai kitab long mention pondet lapenda kacharap dun tum dopik la eklen joy ki kali sardoka peren ke tamelang ni sohut kacharap dun do pen lalang tu malam si British malam si use the law lake Mikir pu bangso words Mikir pu 1902 linguistic survey of the Mikir and specimen support survey matsi da publish pon der law angkela da kacharap dun tum dopik ilitum karbi tum da so kitab person mar lake Miss Irene Scott honor append Major Gordon lapen WM Dundas la hitum da do and son lo bang bom si da bang bur ko Mikir sa la so awards iras da lo mane pakrai dak lo menti pen lopte lake itum 19th century pakrai lo lake 19th century Mikir district long eta PC Mikir bang iras da lo la so bang ke none karbi pu ke hakolam la penon puta karbi la lake pamun long than lake British
influence derogatory term pul phan ke itum la mangke bang ki ramen jerma dopik la son miri tum thara tumina nishi ta hola son la ke yerdo itum karbin det kali garu na man achik ta hola son do aila awar se confusion ne la ke bible tumle mature ta ho o kopine mikir hola pen lai bang confusion ne lai bible amen be itum mikir ko ke bang ta kali la pen hatar make hoda ka velang kasi da confuse alam bang ave lalo ina lama galasi answer tum phan la solam pa clear thui phan ni research bom po la si video bana wan pi bom thama research ke joy kia kam kali la pen men publish nang la pen men budak nang finalize kurin nang tu kali topics bang la history topics tin ke always a ron thamani debate dobe debatable topics lo kaita lake nang li chok li metok da criticize bang do la sinili an se video ng pana man bi pol se video bang follow mom no video bang ning hang mesen botang tum share pitha video bang follow don tha la pan so se ili phana support ta chorolo